Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we are diving back into Until We Meet Again. We're jumping into episode 3. Literally yesterday, I uploaded a mini channel update video where I was saying that because I got cast in a new show that's opening up this weekend, I was replacing somebody, I wasn't going to be able to upload or record nearly as many things as I wanted to this week because I needed to focus on the script and learning the lines and the blocking and all the stuff so I can make the show as good as I possibly can. So things were going to slow down this week. But I guess the YouTube gods heard that and they're like, no, Topher, you gotta keep making content. So they intervened, and event that I had at work tomorrow ended up getting canceled, so that I no longer have to work tomorrow, which means that I don't have to go to bed early tonight, which means that I can stay up and watch things and edit things. I can spend all day tomorrow just editing things before I have to go to rehearsal in the evening. So yay, YouTube gods. So we're just gonna dive on in. The end of episode 2 left us in an emotional state, getting emotional, sort of just memory flashbacks happening in the grocery store, and like I commented there, it was just so beautifully done, so well done, so well executed, and it just this series, y'all. So we're just gonna dive on into episode 3 and see what feelings they're gonna make us feel. เฮ้ยโทษทีว่าพวกมึงรอนานปะวะ แป๊บนึงอ่ะอาจารย์ว่าไงวะ โหคาบเส้นพอดีเลยวะงานแม่งยากชิบหายเฮีย ย่างเชี่ยอะไรกูบอกแล้วว่าพวกมึงส่งตั้งแต่แรก เอ้าเลิกบ่นเถอะอ่ะจานต้องฝากรายงานมาคืนมึงอะมึงก็คาบเส้นเหมือนกันแหละ ๆโธ่อย่างน้อยกูก็ส่งก่อนมึง3 วัน เนี่ยอาจารย์ฝากมารายงานหอยอินอะแม่งส่งคนแรกของห้องเลยนะเว้ย อินเก่งนะเว้ยมึงดูดิมได้ A บวกนะ And we're not happy. We're very not happy about it. Or maybe we're very happy about it. I don't know. I don't know. เก่งมาก Mm-hmm. Oh, okay. Gotcha. So I'm assuming มัน this อยากได้ is เกียรตินิยม happening after the initial opening scene we had in episode 1. มันบอกอยากให้พ่อแม่แม่งภูมิใจ Okay. เชี่ยกูไม่อยากเชื่อเลยว่ะกูจะไม่ได้เห็นหน้าแม่งแล้วว่ะโคตรเจ็บใจเลยว่ะเพื่อนสนิทกูอ่ะยังไม่รู้เลยแม่งตายเพราะอะไรศพกูก็ไม่ได้ไปลาแม่งสักคำกูยังไม่ได้ลาเลยเหี้ยแม่งจะเจ็บปะวะแม่งโคตรเจ็บเลย มันไม่เจ็บหรอกถ้าเจ็บมันก็ต้องลองออกมาแล้วปะ I mean, at least physically there wasn't much pain. Emotionally, that boy was hurt.
resort to that sort of thing unless there is some level of ไข่เจียวแม่งทำไม่เป็นเลยแม่งทิ้งกูไปได้ไงวะ แม่งฝึกทอดไข่เจียวมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแม่งยังทอดไม่ได้เลย ล่าสุดเอาซ่าไข่ไม่ไหม้ไม่กูกิน จนหน้ากูจะไหม้ตามแล้วเนี่ย เรื่องอาหารน่ะยังไงก็จุดอ่อนของมันวะมึงว่าปะเคยบอกแม่งไปเว้ยผมแม่งจะทำอาหารไม่เป็นหรอกแม่งโกรธกูชิบหายเลยโกรธกูชิบหาย ไปเถอะพวกมึง ไป ไปหาอะไรกินที่โรงอาหารกันเลิกเศร้าเลยแล้ว ไป กินฝีมือหมูนะพี่รอกันหน่อย Oh, it's only been like 5 minutes and already they're like viciously attacking my feelings right now. Like, I like that they, I mean, from an emotional standpoint, I don't like this scene, but I like that they did give us that sort of glimpse into the aftermath, because I thought that the entire series was going to just be back and forth, but like leading up to that initial moment we saw in episode 1, their romance and how it developed and how we got to that point, and then back and forth to present day where we're looking at, you know, the other romance developing. I didn't think we were going to get like after effect of what was happening after they unfortunately, you know, took their lives. So I like that we're seeing just the aftermath and the level of devastation that that loss caused to the people around them. Because sometimes, well, a lot of times, for the person who's passing, yes, death can be painful, can be uncomfortable and whatnot, but once they're gone, like that pain is really lingering for their loved ones, the people around them who have to go on without them and have to live on with those memories without them. And it can be such a painful thing to go through, such a painful thing to process, especially like his best friend who had no sense of closure, didn't go to the funeral, didn't get to say goodbye to him, didn't even know why he ended up, you know, committing suicide. If he even knows that he committed suicide, we don't know. We don't know what his father released. He's probably kept a lot of it secret because he wanted to preserve his straight, you know, whatever. I'll talk more later. หลอหมุน7 โมงเร็วๆอย่าช้าเฮียพี่แกองค์ลงอะไรวะ ไม่รู้ว่ะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ใครไปสะกิดติ่งอะไรมันก็ไม่รู้ โดนด่าเละเลย เวนแล้วนี่เอาไงดีอะ นี่น้องพามที่มึงชอบเล่าให้กูฟังบ่อยๆปะ พามาส่งของกินที่เราสั่งไว้อะแล้วนี่ให้เอาไว้ไหนอะเฮีย เดี๋ยวกูไปถามไอ้ดีนให้ เฮ้ยไหนๆก็ให้ไอ้พามไปถามพี่ดีนเองเลยดิเอานะไม่เป็นไรหรอกไป Like, look, I just had me this emotional journey with him the last time I saw him. Please don't make me do it again. Also, I love your Sega t-shirt. อาหารกล่องนี้จะ เดี๋ยวขึ้นไปไว้ Girl, I say it every time I see him, but these cheekbones, I swear to God. Someone upstairs knew exactly what they're doing the day they sculpted this man's face.
อันนี้ของชมรมว่ายน้ำครับ ขอบคุณนะ เมื่อวานขอบคุณนะครับ ที่ช่วยหยิบของให้ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่วิ่งหนีไปแบบนั้น คือว่ามัน ไม่เป็นไร อันนี้กล่องของพี่ดีนะครับ มีชื่อเขียนติดไว้ จะได้ไม่หยิบผิดก There ล่อง it is. This box is special just for you. ขอบคุณนะ ไปก่อนนะ I'm glad that they were able to have conversation because I was worried that it was going to be a lot of awkward avoiding each other, at least from Parm's point of view. ทำไม Y'all ของ need มึ to งได้รูปดาว stop. วะ มึงแม่งขี้โกงว่ะ โอ้ยไงวะ ก็เนี่ย คนอื่นเขาได้กันรูปพริกรูปส้ม มีมึงได้รูปดาวอยู่คนเดียว เฮ้ยเรื่องดีป่ะ พอได้น้ำตาลเติมเข้าเลือดมึงก็อารมณ์ดีเชียว I don't think it's the sugar in his bloodstream that's got him happy. กูกลับด้วยดิ Y'all. พี่ว่า เราไปโรงพยาบาลกันดีกว่า พี่ดีมครับ จะเดินเอง หรือจะให้พี่อุ้ม Too many damn feelings. Only 10 minutes in, Lord. มิสเครื่องสำอางสำหรับคนรุ่นใหม่แบรนด์น้องใหม่จากมิสทีน I'm gonna get me a Sega shirt. กินอะไรวะ มึงกินอะไรอยู่วะ Got a nose like a bloodhound, Lord. ก็เห็นอยู่นี่ถามทำไมอ่ะวนตีนนะมึงอ่ะ รู้ท่านน่ะเฮีย ไปกลับไปนั่งที่ไปเฮีย I know y'all told me that he and other girl best friend were like the Ron and Hermione, so it kind of gives me hints that maybe they might end up together. But I like the prospect of him and Mr. Blonde Hair over here together. I'm shipping this relationship too. เร็วอีกเร็วแข่งแล้วเร็วเร็วตั้งใจไปกว่านี้อีกปิดเทปเร็ว Okay, but why is everyone wearing a damn shirt? Like, we're the swim team, and we're at the beach practicing swimming. Why is everyone fully clothed? Except Mr. Deliciousness over here. Thank you for following the uniform.มีของมาฝาก Girl, press. See, that is a good friend right there. That right there is a best friend if I've ever seen one in my life. Because that's the same nonsense that I do with my best friends. Obviously, I don't take, creeper photos of random people, but we exchange photos of people who, we know the other people are going to find attractive because that's just what good friends do, okay? When is a true friend? ไอ้ดีนเสร็จยังวะ กูอยาก
ากกลับแล้วเนี่ย รอแป๊บนึง อ้าว มึงไม่รีบกลับหอเหรอวะ กลับเฮียเหนื่อยโคตรเลยเฮียไปมาเอาของเฉยๆอะ เดี๋ยวมึงกลับไงอ่ะ ก็ขับรถกลับดิเฮีย งั้นมึงกลับด้วยดิ There's just something แล้ว about รถเฮียล่ะ his interactions with Win, something about his chemistry that I'm just like, I ship it. I ship it so hard. เฮียไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขับเองได้ And as far as I know, like neither of them are gay, or who knows, maybe they are. I don't know. I don't care. I just ship them together so much. ไปแล้วดินพี่บุ๊กไปดิพี่เจอกันมึงเจอกัน And then you guys let me know down in the comments that Mr. Glasses Man over here is the same delicious swimmer man who was in like episode 2, I think, episode 2 or 3. Same person who ran into girl best friend. I can't remember names right now because it's been like a week and a half since I watched the last episode. It'll come back to me in a minute. But same person who ran into her, kind of like this Clark Kent Superman thing where it's like you just throw glasses on and like, oh, who's this? And then you take glasses off and it's body, like, oh, praise Jesus. I love me some good Superman action. เราขอโทษนะที่ช่วงนี้เราไปส่งพามไม่ได้อ่ะชมรมเรากำลังมีคัดเลือกนักแสดงอ่ะแล้วเราต้องกลับบ้านดึกทุกวันเลยอ่ะ ไม่เป็นไรมะนาวรีบไปเถอะเรากลับเองได้ แต่รถพามก็เข้าอู่อยู่นะแถมไอ้ทีมมันก็กลับจากค่ายแล้วก็เบี้ยวไม่ยอมมาเรียนอีกไม่ลำบากแน่นะ ไม่เป็นไรแค่นี้เองมะนาวแหละสู้ๆนะ ขอโทษนะ สู้ ไปเจอกันบ๊ายบาย ๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย Adorable. กลับคนเดียวใช่ไหมเนี่ยไม่อยากนั่งวินเข้าซอยเลย That's the first semi-smile. Ooh. Well, baby, what loud noise happened though? ไม่มีเลยมั้งไปเถอะ Lord. Yes, go to your baby. พามไม่เป็นไรนะพามอยู่ตรงนี้ Good night now. Y'all can't keep having these glances like this. พี่ว่าเราไปโรงพยาบาลกันดีกว่า ไม่เป็นไรครับพักสักแป๊บเดียวก็ดีขึ้น เมื่อกี้ไม่ใช่ประโยคคำถาม พี่พาไปเอง พี่ทีมครับ จะเดินเอง หรือจะให้พี่อุ้ม เดินเองครับ I mean, go ahead and let him carry you a little bit. It's fine. ตาเมื่อแรกเจอก็ทำให้ใจที่ละเมอได้เจอกับความจริงที่ฝัน Hyperventilation เนี่ยคืออาการหอบจากภาวะเครียดครับ มักจะเกิดตอนเครียดจัดๆหรือไม่ก็ตกใจ ไม่ทราบว่าตอนนั้นมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าครับ หม้อแปลงระเบิดครับ คือผมกลัวเสียงดังนะครับ ถ้าดังแบบตั้งตัวจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่ๆดังขึ้นมาก็จะตกใจมาก มีอาการแบบนี้บ่อยไหมครับ ไม่นะครับ อย่างมากก็แค่ตกใจธรรมดา นานๆถึงจะหอบ แต่ถ้าเสียงที่คล้ายกับพวกเสียงปืนเสียงระเบิดนี่จะไม่ได้เลยครับ สมัยเด็กๆไม่ทราบว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับปืนหรือเสียงดังอะไรไหมครับ
ไม่นะครับ แต่ว่าแม่แค่เล่าให้ฟังว่าผมกลัวเสียงพวกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วอาการแบบนี้มันรักษาได้ไหมครับหมอ อาการ hyperventilation syndrome เนี่ยมันเป็นอาการทางจิตใจนะครับ ผมทำได้อย่างมากก็ให้ยาคลายกังวล แต่ในกรณีของเราเนี่ยไม่พบว่ามีความเครียด ถ้าเราหาต้นเหตุไม่ได้เนี่ยมันก็แก้ไขลำบากครับ จะว่าไปเรายังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะ พี่ชื่อดีน รัตนนท์วงเนตร อยู่ปี 3 คณะบริหาร มีน้องอีก2 คนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน ชื่อดอนกับเบล ผมพามไตรวินิตอยู่ปี 1 คณะเศรษฐศาสตร์ มีน้องชาย1 คนชื่อภูมิอยู่เกรด 10 ครับ พี่อยู่บ้านกับพี่น้องซะส่วนใหญ่ พ่อแม่อยู่ต่างประเทศซะมากกว่า ผมอยู่คอนโดคนเดียว คุณพ่อเสียแล้ว ส่วนคุณแม่เปิดร้านอาหารไทยอยู่กับน้องที่อเมริกาครับ พี่เกิดวันที่ 11 เมษายน ผมเกิด 16 มิถุนา พี่ชอบทะเลกับแม่น้ำ Like this, we're just gonna go back and forth ผ saying มก็ชอบ facts ทะเล about กับแม่น้ ourselves. Well, y'all should go to a beach or a river. พี่เป็นประธานชมรมว่ายน้ ำผมเป็นน้องใหม่ชมรมทำอาหาร ำพี่ชอบกินอาหารไทย ผมชอบทำอาหารไทย Well, there we go. พี่ยังโสด เพราะฉันเชื่อว่ารักมีจริง Girl เธอต้องตามด้วยรักหมดทั้งหัวใจ โสดเหมือนกันครับ You better let him know. Let him know. เธอคือคนนั้นและเธอคือความรัก I like a man who can just go for what he wants. ฝันที่กลายเป็นจริง Giddy as a mother schoolgirl. I love a man who doesn't play games. Just like, you know what? This is what I like. I ain't got time for none of that pretense game BS nonsense. Just come right out with it. ขอบคุณนะครับ Would you like to come up for some Thai food? เดี๋ยว Or would you like to go out for some Thai food? You want to go to a beach or a river? ครับ เบอร์ I guess I love me a man who knows what he wants. Like, yes, come on, Dean. And don't go put no fake number in there either. That's only reserved for certain kinds of people. I'm gonna get a full smile out of you one of these days, Dean. These little half smiles are nice and cute, but I'm gonna get some teeth out of him one of these days. วันดีนะ
ครับพี่ดีน Giddy as a schoolgirl. Me too. Me too. ผมอยากตอบแทนพี่อะครับ พี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เดี๋ยวผมทำไปให้ ข้าวไข่เจียว พี่ดีนอยากกินข้าวไข่เจียวขนาดนั้นเลยเหรอ จบแล้วการรอคอยที่แสนนานจบแล้ววันวานจบแล้วการรอคอยที่แสนนานจบแล้ววันวาน You better get to saving. I love it. Like this moment right here, it's so real. It's so real, so relatable. This is what you do when you've got a crush and there's been some sort of progress with somebody that you are just crushing on so hard. You have their number, they got your number, they text you something nice, whatever, you had a magical evening, whatever it may be. That right there is the moment.พี่ดีน ถ้ามีโอกาสอะก็ต้องอ้อย อย่าปล่อยให้หลุดมือสินะเว้ย ถ้ามีไลน์อะก็ทักไปเลยไม่ต้องไปรอ ให้ฉันรอฉันได้ Listen to her. Like I keep saying, she is a mood and a half. นี่ ถ้าแกคิดอะไรไม่ออกก็ส่งรูปอะไรก็ได้รูปที่มีอะส่งไปเลย Okay, well, you don't want to be too bold too fast. เฮ้ย นี่มันสวัสดีวันจันทร์ของแม่นี่ ยกเลิก เอ้า ทำไมพี่ดินอ่านเร็วแบบนี้เล่า Again, this is just another relatable moment, another mood. That's why now I've learned if it's someone that I don't know. ผมขอโทษพี่ มือไปโดน ขอบคุณสำหรับเมื่อวานนะครับ ไม่เป็นไร นี่หายดีแล้วใช่ไหม แล้วไปมหาลัยยังไง เดี๋ยวทีมมารับครับ จริงๆ คอนโดเราก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่เท่าไหร่ ถ้าทีมไม่สะดวกยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปรับนะ ยังไงก็ทางผ่าน ขอบคุณครับ พี่ดิน ผมอยากตอบแทนพี่อะครับ พี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เดี๋ยวผมทำไปให้ ทำของเขาได้ไหม ได้ครับ สั่งมาได้เลยครับ งั้น พี่ขอเป็น ข้าวไข่เจียว เอายากกว่านั้นก็ได้นะครับ ข้าวไข่เจียวนี่แหละ พี่อยากกินเป็นข้าวเช้า งั้น เดี๋ยวไว้ผมทำใส่กล่อง แล้วฝากทีมไปให้พี่ที่ชมรมตอนเช้า ไม่เป็นไร
รถเรายังอยู่ในอู่ใช่ไหมไปพี่มารับเราที่คอนโด แล้วก็เอาข้าวเช้าไปด้วย ดีไหม รับที่คอนโด I love how He they're didn't have laptop displaying control, this yeah. whole text conversation between them as just a physical ไม่เป็นไรหรอกครับ face-to-face รบกวนพี่ thing. ดี I เปล่า love this. 7 โมงเช้าพี่ถึงแล้วพี่จะโทรหานะ พี่ดีนอยากกินข้าวไข่เจียวขนาดนั้นเลยเหรอ โล่งเหรอวะ มึง ไอ้กิจกูว่ารอบนี้กูตกชัวร์ กูเหมือนกัน อ่า แค่โจทย์กูยังอ่านไม่ออกเลยเนี่ย That's where ภาษา back. อะไรวะเนี่ย ตอบเลยวะ4หมดเลยไม่เหมือนกันเลย ยังไม่ทันจะเอ่ยคำพูดจาเธอก็เดินเข้ามานั่งลงที่ตรง เฮ้ย หัว พวกมึ ใจ ง นี่ไง ลูกเจ้าพ่อที่กูเคยบอกอะ ใจมันวันและสั่นไปข้างใน จากที่เคยเป็นคนไม่สนไม่แคร์อะไรหวันไหวก็เพราะเธอ คนนี้แหละ คนนี้นะ เออ ดูขึมจังวะ ไอ้เหี้ยลูกเจ้าพ่อ Scary sexy, maybe. เฮ้ย เอาจริงเหรอวะ เอาจริงเลยของมึง น่ากลัวตรงไหนลูกสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรเหรอ หลับตายังคงเป็น Melt ภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไร แค่เจอเธอคนนี้ ผมชื่ออินนะ ก่อน Boy, that face, that แล้ว face. พี่อ่านอะไรอยู่อ่ะ ไม่ดูยากจัง อย่ากวนได้ปะ รับทราบครับผม จะไม่กวนเลย พี่กรณ์ครับ พี่กรณ์พี่กรณ์ครับ ไหนบอกกูจะไม่กวนไง ผมขออีกแค่ประโยคเดียว ว่า ผมโคตรชอบพี่เลย จีบได้ปะ Well, girl, aren't we just bold as hell in this episode? Everybody just like shooting their shot all over the place. Go on ahead, get yours. Like I said, I like me a man who knows what he wants and ain't afraid to say it. I ain't got time for games. Let's just dive right on ได้ in. สาระ ผมพูดจริงๆนะเนี่ย ถ้าพี่ไม่ปฏิเสธ ผมถือว่าโอเคนะ บอกไงอย่าไปยุ่งกับพี่เขามึงรู้ไหมพี่เขาลูกใคร รู้ใครแล้วไง ลูกเจ้าพ่อทวงหนี้เลยนะเว้ย เจ้าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย น่ากลัวจริงเว้ยมึงได้ดูข่าวว่าที่แล้วอ่ะ ดวงนี้เราบอกกันนะยิงกันตายเลยนะเว้ย ข่าวลือทั้งนั้น พวกมึงก็ว่ากันเกินไป จริง จะไปยุ่งเลย รีบไปเถอะ No, he got his eyes on ไป something. จีบพี่ให้ได้เลย It's like you may not know it yet, but you're going, and you, and you, and you, you're gonna love me. Yes, you are.
you're parking. Are you gonna go up? Okay, meet him at the door. Maybe come on inside. I see you. That's right. Make your man something fragrant and flavorful. Better show your man your boxer shorts. พี่ตีน บอกแล้วไงว่าไม่ต้องรีบ พี่รอได้ Child, this episode got me. เราไปกินกันนะครับ กิน Episode got me feeling too many damn feels all over the damn place. พี่ดิน ทำไมมาเช้าจังอะครับ นี่ผมจำเวลาผิดเหรอ อ๋อ พี่กลับเวลาผิดนะไม่ต้องรีบ I mean, you could have also just called him from upstairs instead of running down in your underwear, ชั่ but วโม you งเลยนะ know. So, why don't you just come on up? ในพี่ดินก็มาเช้าแล้ว Come on up. ไปกินข้าวเช้าที่ห้องผมไหมครับ I mean, you could have offered him to eat it in your kitchen, but I mean, I'm sure he'd love to eat his breakfast in your room. That's what you're calling yourself these days. เดี๋ยวพี่ดินนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ You're so close to giving me an actual full smile, Dean. You're so close. เดี๋ยวผมไปทอดไข่เจียวให้นะครับ You're so close. You and these little smirks. Like, you're almost there. You just need to crack it just a little bit more. Give me some teeth, baby. What about the rice? You can't forget the rice now. แล้วนี่จะไม่อาบน้ำก่อนเหรอ เดี๋ยวผมมานะครับ Okay, there's the rice.
you seeing? ใจเย็นๆใจเย็น Girl, you already brushed your teeth. I watched her do it. ๆ โอ๊ย แปรงแล้วจะไปอีกทำไม Yes ฟองเอ้ย Hop your ass in the shower. Well, I mean, you already knew he was there. Like, don't have to act surprised. Child. บอกแล้วไงว่าไม่ต้องรีบ พี่รอได้ You gotta fix his damn tie, girl.ถามว่าเราไปกินกันนะครับ กินถ้าหมายถึงไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวกับข้าวเย็นแล้วจะไม่อร่อย นี่ว่าแต่ข้าวไข่เจียวที่จะไม่ได้กินแล้วจริงเหรอ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวอินทำแก้มือให้นะ ไม่เอาไม่แล้วนะ สัญญารับรองอร่อยเหาะ ไม่ว่านานแค่ไหน หัวใจฉันคือคนเดิมเสมอ พาม ให้เธอจึงจำสายตาคู่ พาม นี้มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่านานแค่ไหน ฉันเป็นของเธอแค่เธอคนเดียวทุกวัน ไม่เป็นไรนะ แต่เราพบกัน พี่อยู่ตรงนี้แล้ว จากรักกันเพื่อรอวันเอ่ยคำลา No, that's not. You can't just end the episode. Man, this series really knows how to just like take you on an emotional roller coaster and just stab you in the heart, stab you in the feelings, punch you in the gut, and it's just like, oh my god. So we started off the episode with an emotional gut punch. I talked a lot over like the opening credit music. I was trying to get out everything I needed to say about that, but like I was saying there, I'm happy, not really happy, but I like the fact that they explored the aftermath of Ian and Korn's passing, and how that affected the people around them. And now that they've shown me that, I'm hoping that they explore that some more, maybe with their family members and whatnot, because like obviously I think the people who play the guys who play their dads in that opening scene, they're shown in these opening credits, so I imagine that they have more involvement in this series other than just that initial opening scene. So maybe we'll get to see some more of them dealing with the aftermath of what happened. Maybe not. We'll just have to wait and see. But I liked that inclusion here for the reasons I was mentioning, where it's just like sometimes
death, it's hardest on the people who get left behind, because they're the ones who have to live day to day. They're the ones who have to go on with only the memories. They're the ones who have to go on not having that person around anymore and trying to recollect the pieces of their life that's been fragmented, trying to fill these holes in their life. So it was nice to see that sort of just effect that Ian had on his friends. And like I was saying, it's tough for, you know, guy who's his best friend, especially because he didn't get that sense of closure. He didn't get to go to the funeral. He didn't, you know, he doesn't know the reason behind what happened. He doesn't know how he died from what it sounded like. And I don't know what information Ian or Corn's father released to the public. So for all we know, they're keeping all of that secret under wraps. All we know is that, all the public knows is that they passed. No tale of a, you know, gay love story or anything like that. They're probably just trying to keep that under wraps and whatnot. And it's unfortunate, but I get it. It was the time, and I get it. But yeah, I like that inclusion there. And then, you know, we jump back to present day, Dean and Parm, kind of just making eyes. And like I mentioned, I was happy that they were able to have conversation, because I was worried that it was just going to be a lot of awkward looking at each other, avoiding each other, and like, oh, I can't talk to this person. So I was glad they were able to have that conversation in the beginning of the episode, and you saw like an immediate attitude change in Dean once he turned around and saw it was Parm there, and then once Parm gave him the lunchbox with the little star squishies in it that they were showing us in the last episode, it's just like, oh, you better play these subliminal memories that you don't understand, but they're shaping your entire existence. You better play into them. Feels, all the feels. And then, yeah, like I keep saying, I keep wanting to ship. I'm like scrubbing through the episode to see what happened next. So like I keep saying I'm shipping I think I kept calling him Win. I think Win might be the blonde one. I'm still getting names straight. But Team and Win. I'm gonna call blonde guy Win for now. You guys can correct me down in the comments. But I keep shipping them together because there's just something about their dynamic and something about blonde guy's interactions with Team that I'm just like, I like this. This feels like a potential couple thing. Gotta wait and see. So if they end up being a thing, I will be more than pleased. If they don't, okay, that's fine. And if he ends up with, you know, girl best friend, that's fine too. But then, you know, we had the whole little panic attack scene out there outside of school when I guess whatever electrical thing, you know, exploded. And I like the fact that Dean was there to experience that with Parm, even though, you know, Dean doesn't have that same sort of reaction to these things because his soul, spirit, whatever, reincarnation, past life, whatever, was on the receiving end, so, you know, he doesn't have that trauma. Still, I like that he was there to be able to see what happens to Parm, to see these things that are happening to him and what he goes through on a kind of semi-regular basis, because this is at least 2 or 3 times that we've seen in the series, and we're only on episode 3, so that we've seen him have that sort of reaction to, you know, loud noises by surprise. So this is something that happens with, maybe not all the time, but with enough frequency that it's like, oh my god, this, you know, sort of PTSD thing, it seems emotionally draining and exhausting. Like just this whole past life, like I've mentioned in the past reaction, Parm seems to be getting all the bad memories. It mixed in with some of the good memories too, but he's getting all the bad memories and everything associated with that, and it's just like, oh my god, this is like such an emotional drain on him, and I feel so bad for him. Like I want to do what Dean was doing and just like hug him and try and take care of him and like, okay, let's go to the hospital. We're gonna take care of this. Is there any way that we can cure this? You know, whatnot. And you know, like the doctor was saying, unless we're able to find what the source of this, you know, thing is, it's something psychological. A cure is going to be difficult because
he doesn't know what's triggering this. Like, he's just getting bits and pieces and little visions of things here and there, but he doesn't fully grasp the, you know, the gravity of what's going on between he and Dean. So yeah, I just feel so bad whenever these memories get triggered in Parm, and Parm just has these super emotional reactions, just like he was having there at the end, where it's like almost inconsolable, and he doesn't know why. He doesn't know why. He doesn't understand why, and it's just like, oh, baby, oh, it just seems so hard to have to go through that so frequently. So like, part of me, yes, obviously, no, not part of me, all of me wants them to be together, but it seems like the more they're together, the more these memories of this past life gets triggered, and the more that Parms, especially, gets thrown into these emotional tangents, and it's just like, oh, baby, come here, hugs. But yeah, after they left the doctor, I like the sort of rapid fire facts about each other that they were just throwing out in the car ride, just trying to get to know each other better, introducing each other, and it was cute. And then that was the moment that Dean was like, I'm single, in case you were wondering. And Parm's like, I'm single too. And I'm like, you know what, y'all better make this love connection. And then Dean's like, give me your number. I'm like, man, that is what I love. I've said it before and I'll say it again. I love me a man who knows what he wants and is not afraid to go after it. Just be like, hey, I like you. Give me your number. We gonna do something. I like you. And it just, I love it. So it's sweet interactions there. And then, like I already mentioned, I love how these line conversations after Parm woke up were all brought to life with the actual characters just like in his room having conversations with him. I thought that was a really, really cool way of illustrating these text chats that he was having. And then we flashed back to past time again, but before you know, the shooting and all that kind of stuff, to when Korn and Ian first met, and we're getting to see the, you know, the sort of starts of their relationship. How, you know, yes, Korn was new to the school and everyone was scared of him because of whoever his dad was, and Ian is just like, I don't care. He is cute, and I like cute boys, and I'm gonna go talk to him. So he goes talk to him. It's like, you know what? I'm not afraid of anything either. I'm just gonna be upfront. Can I start flirting with you? And I'm like, you know what? Shoot your shot, baby. Shoot your shot. And it caught me off guard a little bit, just because I know this was in like past times. You guys told me, I think like in the 60s or something like that, where, you know, gay conversion therapy and all that kind of stuff was very, very prevalent and very much the norm. And, you know, being gay was seen as being a mental illness. So the fact that Ian was just so brazen and open with it, just like, hey, I'm gonna start flirting with you, just not a single care in the world. I'm like, okay, go on ahead with your bad self. I feel a little nervous just because of the time period and place that you're living in right now, but okay, go on ahead with your bad self, because that very easily could have like gone left field. Korn could have been, you know, the other end of the spectrum, where he's like, I hate gay people and I'm gonna make sure that you know, get kidnapped or killed or, you know, sent to conversion therapy or whatever. Like, it could have gone so many bad ways because of the time that they were living in. So the fact that Ian was just so bold and brazen, I'm like, you know what? Okay, go on ahead, shoot your shot, live your best life. And like he kept saying, Korn didn't say no, so I'm just gonna take it as a yes, and I'll see you later. You gonna like me. Watch, you gonna like me. You don't know yet why, but you're going to. And then yeah, then we had the cute breakfasts, just interactions, you know, just cuteness, and just those little moments when Dean and
Palmer looking at each other. There's so many of those moments happened in this episode. Lord, every time they were on screen together, they were just like glaring at each other, and it's just like, oh my God, can y'all stop giving me all of these feelings? Like y'all, they're like staring into each other's souls on the regular, and I'm like, how can y'all be looking at each other this intensely so frequently? Like, Lord, my soul feels tired of being looked at, and I'm not even involved in this love connection y'all got going on. So like, I can only imagine, like, Lord, but they're giving me all the feels, and then, like we said, they had that sort of flashback there, which, you know, was a very sweet moment between Ian and Korn. So, like, yeah, I expected there'd probably be some level of emotion, maybe a little bit of tears or whatnot, because I feel like Dean also had that sort of feeling when they showed us his flashback in either episode 1 or episode 2. He had, like, you know, the single tear or whatever that rolled down. But, you know, still sort of just a happy memory. So I was expecting maybe a little emotion from Parm, but, you know, just like a shared happy memory. So I don't know if Dean was seeing these memories right now or if it was just Parm, because Parm seemed to be the only one having a, like, physical reaction to it. But yeah, I was expecting it to be just like maybe a little tear here and like a happy shared moment, like, oh my God, did you feel that? Did you see that? And like, you know, them just connect on another level. But no, Parm just went completely left field and just like emotional breakdown, and Dean just doesn't know how to console him, and he's just trying, and I'm like, oh baby, hug him, be there, and he's trying his best. And it's one of those things that was like, what do you do in that scenario? Just like when he was having the panic attack, like, he doesn't know exactly how to help him because he doesn't know exactly what's wrong with him, and it's just like that sort of helpless feeling. And I'm like, oh, I feel for Dean. I feel for Parm especially, but I feel for Dean being in that situation where it's like, you want to help, you want to console, you want to make them feel better, but you just don't know how. You don't know what's going on. So we've just got to wait until the next episode and see what's going to happen there. But just another great episode filled with all the feels. I went through sad feels to emotional, you know, memory feels, to happy feels, to excited, giddy feels, to love feels, to more sad feels. It's just like, oh my God, too many feels. This roller coaster is taking me all over the place. Oh my goodness. But yes, I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.